Udang di bawah Titi Margas 5 Kabupaten Langkat. Halo Bang Farhan, mancing apa Bang? Udang. Alhamdulillah. Tadi dapat Bang. Hey guys, kalau yang rumahnya dekat Kabupaten Langkat, kalau mau mancing udang kesini saja. Tepatnya di Desa Margas 5 Kabupaten Langkat. Sini terkenal dengan udang yang banyak dan besar-besar. Mancing mania mantap. Jangan sabar guys, abang ini mau dapat udang. Kita saksikan ikan apakah ini. Semoga udang, semoga udang, semoga udang. Ikan ternyata ikan gabus guys. Lumayan besar sih. Strike ternyata. Strike. Semoga udang. Strike. Strike. Udang ternyata sahabat. Berarti dapat udang guys. Udang guys.